txoj kev sib yuav hluas hluas ua rau peb poob qab txhua yam. Kev txawj ntse los peb tsis muaj, ib txoj hauj lwm zoo los peb tsis tau, txoj kev yuav ua ib lub neej kom yog lub neej tiag tiag los peb twb tsis tau kawm, peb twb tsis tau paub. Peb tsuas muaj qhov sib ntshaw hais tias kuv nco koj, koj nco kuv, kuv ntshaw koj lub cev, koj ntshaw kuv lub cev xwb. Qhov uas zoo tshaj rau peb lub neej, peb twb tsis tau paub txog hais tias dab tsi tseem ceeb tshaj. Peb txhua tus peb yeej muaj tej niam tej txiv, tej hlob, tej tij laug, tej muam lawv tau mus ua lub neej uas lawv twb ntsib tej teeb meem kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam dhau los lawm. Lawv thiaj li ceeb toom txwv rau peb hais tias kom tsis txhob maj sib yuav thaum tseem hluas hluas, thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab. Tab sis kuv paub hais tias peb coob leej ntau tus, leej twg los xav sim seb txoj kev hlub, txoj kev sib yuav ntawd zoo li cas. Thaum peb sib yuav tag lawm peb thiaj li mam pom txoj kev nyuaj siab ntawd tshwm tuaj. Thaum ntawd ces peb ua tsis tau li cas.